Indongozi ku bisata byo biri munsi y'ubushikiranganje muzokumva bavuga ngo ko mwagenwe, ngo nabo nyene bagenwe n'umukuru w'igihugu, ngo nkuko namwe mwagenwe n'umukuru w'igihugu, bagaca bashaka ngo babaganze, ngo murangana. Bijya rero baba bahejeje kurenga amategeko, kuko amategeko ntangana, abantu bose barafise urwego rwabo. Kandi ubu rero tugiye gukara, nkaba ndabasaba namwe bwe muze mukara. Nagira nkeze umushikiranganje yabaye arerekana ko abamwononera adashobora kwemera ko bakorana. Ntabukeze umuntu muramuhagarika kuko vyase ko mukorana. Imbere yuko jewe ari jewe nkuvuga ko wakoze nabi, banza wereke uwo muntu nawe ko yakoze nabi. Ubu hageze yuko dukara, duhana, kuko iyo umuntu akoze ikibi uyu munsi ukamureka, ejo agasubira ukamureka, hirya ejo agasubira ukamureka, aca abona ko ariko bimeze, vyaciye biba umugenzo. Rero nico gituma igiti kigororwa kigera gito. Umuntu azobankira ko mujana mu migambi y'ubushikiranganji, ntazavuge ngo mwese mwagiyeho ku itegeko ry'umukuru w'igihugu, urashobora kumuhagarika, hanyuma umukuru w'igihugu akaza kubitunganya mu nyuma, mugabo tukaba turibandaniriza urugendo. Ico rero ndabwiye yuko ubu niyo ngendo tugiye kugira, ingendo yo guhana, kuko tukareka bakavuga ko ari umugenzo, hanyuma igiti iyo camaze kuma uravuna, urumva bica bigenda nabi. Nico gituma twokosora hakiri kare.